Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 2. Defnydd o gwerth pi ar gyfer profi rhagdybiaeth. Camau llweddol mewn profi rhagdybiaeth tra yn defnyddio gwerth pi. Yn gyntaf, cyn y cam cyntaf, yw diffinio'r newidynau. A'r cam cyntaf bydd datgan beth yw rhagdybiaeth nôl chi, H0, a rhagdybiaeth arall chi, sef H1. Wedyn disgrifio'r ystadeg yn braw a rhoi ei ddosraniad o tybio bod H0 yn wir. Cam 3 yw datgan lefel arwyddocad y prawf a nodi os yw'n brawf un cynffon neu dau gynffon. Cam 4 yw cyfrifo gwerth pi ar gyfer y prawf. Y gwerth pi y prawf yw tebygolrwydd gan dybio fo H0 yn wir o gael canlyniad sy'n leia mor eithafol ar gwerth i ni'n sylwi arno. Cam 5, defnyddio'r gwerth pi i roi'r casgliad ar gyfer y prawf yng nghyd-destun y broblem. Os yw prawf yn un cynffon, a mae'r tebygolrwydd yma yn llai na'n ein hafel i'r lefel arwyddocad, neu mae'r prawf y ddwy gynffon a mae'r tebygolrwydd yma'n llai na'n ein hafel i hanner y lefel arwyddocad, y penderfyniad bydd bod ni'n derbyn yr H1, y rhagdybiaeth arall. Fel arall, y penderfyniad dylai fod dim digon o dystiolaeth i wrthod H0 a derbyn H1. Felly, enghraifft, yn y gorffennol, roedd 98% o'r cynnyrch o linell gynhyrchu wedi pasio'r adran reoli ansawdd. Wedi newid yn y linell cynhyrchu mwyn arbed arian, roedd y reolwr angen gwybod os oedd yna ddirywiad wedi bod yn yr ansawdd y cynnyrch. Mae'n awgrymu a dylai brofi hap sampl o 30 eitem ar gyfer yr ymchwiliad yma. Gan ddefnyddio lefel arwyddocad 1% a chyfrifo'r gwerth pi, nodwch yn glir y casgliad dewch iddo os 27 allan o'r sampl wedi paso'r adran reoli ansawdd. Felly cam cynta neu cam 0 o ddiffinio'r newidynau. Pi yw tebygolrwydd bod y cynnyrch yn cael ei dderbyn gan yr adran reoli ansawdd wedi'r newidiadau. H0 a H1. H0 yw bod y tebygolrwydd 98%, felly pi yn haflu 0.98, a'r tebygolrwydd ar rhagdybiaeth arall, H1, yw bod pi yn llai na. Ni angen profi os na ddirywiad wedi bod, ond yw yn nawr yn llai na 0.98. Cam 2, disgrifio'r ystadegyn brawf a rhoi ei ddosraniad o tybio bod H0 yn wir. Felly, nifer yr eitemau X yw nifer yr eitemau yn yr hap sampl o 30 sy'n dod o'r linell gynhyrchu wedi'r newidiadau a sy'n paso'r reolaeth ansawdd. A os di H0 yn wir, y dosraniad yw bod X yn dosrannu'n fainomial gyda n yn 30 ac pi yn 0.98. Cam 3, datgan lefel arwyddocad y prawf ond nodi os yw'n braf 1 gynffon neu 2 gynffon. Maen nhw wedi gweithio ni bod e'n braf 1%. Mae fe'n braf 1 cynffon achos ni un ochr neu 2 ochr i'r tebygolrwydd. Cam 4, cyfrifo'r gwerth pi ar gyfer y prawf. So, y camau yna i gyd rhywun peth a o'n i'n neud gyda rhanbarth critigol yn yr cyflwyniad diwetha. Nawr, ni angen cyfrifo'r gwerth pi. A'r gwerth pi yw bod X yn llai na 27, llai na'n ein hafal i 27. Y tebygolrwydd bod X yn llai na'n ein hafal i 27, a wedyn byddwn ni'n cymharu fe gyda'r lefel arwyddocad. Felly edrych hwnna lan table neu cyfrifiannell bainomial a ni'n cael 0.0217 sydd defnyddio'r gwerth pi roi casgliad ar gyfer y prawf yng nghyd-destun y broblem sydd ddim yn llai na'r lefel arwyddocad. Mae'r lefel arwyddocad yn 1%,
Dyw 0.0217 tebygolrwydd sy'n 2.17 y cant ddim yn llai na'r lefel arwydd y cad. Felly, dim digon o dystiolaeth wrthod y rhagdybiaeth bod y tebygolrwydd bod cynnyrch a gafodd ei wneud wedi'r newidiadau yn cael ei dderbyn gan rheoli ansawdd a bod ni'n derbyn y rhagdybiaeth bod y tebygolrwydd yn llai na 0.98. Ni ddim, does dim digon o dystiolaeth ar gyfer hwnna. Felly, un arall. Yn ystod 2019, cynhaliwyd arolwg fawr i ddarganfod beth oedd pobl yn meddwl roedd y bygythiad mwyaf i ddyfodol yr hil dynol. A dywedodd 73% ohonyn nhw ei bod yn meddwl mae newid hinsawdd roedd y bygythiad mwyaf. Yn ystod Hydref 2020, mewn arolwg o 50 person, dim ond 28 dywedodd mae newid hinsawdd oedd y bygythiad mwyaf. Gan ddefnyddio prawf rhagdybiaeth 5% i ymchwilio i weld os yna newid wedi bod yng nghyfran y bobl sy'n credu mae newid hinsawdd yw'r bygythiad mwyaf. Felly ni angen defnyddio 5% lefel arwydd y cad. Diffinio'r newidynau P o'r tebygolrwydd bydd person oedd wedi hap ddewis yn 2020 eleni yn dweud mae newid hinsawdd yw'r bygythiad mwyaf. Datgan rhagdybiaeth 0 a rhagdybiaeth arall. Rhagdybiaeth 0 yw bod ni'n cymeryd bod e'n dal yn 73%, felly 0.73 yn erbyn os oes newid, felly P ddim yn hafelu, nid fwy na nid llai na beth ni moyn yn chwilio mewn i. P ddim yn hafelu 0.73, felly mae'n mynd i fod yn ddoi ochrog. Disgrifio ystadegyn braf a rhoi dosraniad o tybio fod hash 0 yn wir. X yw'r ystadegyn braf. X yw nifer yn yr hap sampl o 50 a dywiswyd yn 2020 sy'n dweud mae newid hinsawdd yw'r bygythiad mwyaf. Os yw H0 yn wir, bydd X yn dosrannu'n binomial gyda n yn 50 a tebygolrwydd 0.73. Tybiaeth modelu, os nhw gofyn i chi bod y sampl yn wir hap sampl. Datgan lefel arwydd y cad y prawf yn nodus yw'n braf 1 gynffon neu 2 gynffon. Wel, maen nhw wedi gweithio ni bod e'n 5% a rydym angen derbyn H1 os yw gwerth X yn rhyfedd o uchel neu isel. Felly, mae'n mynd i fod yn 2 gynffon. So ni moyn uchel neu isel, na pa mae'n 2 gynffon. Mae ddim yn hafelu, felly ni moyn y 2 pen. Felly, cam 4, cyfrifo'r gwerth P. Felly, 28 yn llai na'r disgwyl. Felly, gwerth P yw bod X yn llai na nid 28, llai na nid hafel i 28 o table neu'r cyfrifiannau a ni'n cael 0.0071. Felly, defnyddio'r gwerth P roi casgliad ar gyfer prawf yng nghyd-destun y broblem. Mae'n prawf 2 gynffon a mae 0.071 yn llai na hanner y lefel arwydd y cad. Oedd y lefel arwydd y cad yn 5%, hanner hwnna'n 2.5% a mae'n 0.071 llai na hwnna. Felly, digon o dystiolaeth ar y lefel 5% i dderbyn y rhagdybiaeth bod yna newid wedi bod o 73% o'r boblogaeth yn credu bod newid hinsawdd yn fygythiad mawr. Darganfyddwch chi y gwerth P ar gyfer y prawf yma os yw 41 person yn yr arolwg wedi dweud mae newid hinsawdd oedd y fygythiad mwyaf. A wedyn pa gasgliad gallwch ddod iddo wedyn. Felly, problem fach i chi. Mae gwerth P fel arfer yn gynt i'w cyfrifo na'r defnydd o gwerth critigol, ond os yw'r arbrawf angen cael ei hael adrodd, bydd angen i ystadegau fod ar law i ddehongli'r gwerth a gwneud casgliadau priodol.
Er bod y dull gwerth critigol yn golygu fwy o waith ar y dechrau, mae yn gorffen gyda rheol penderfyniad clir, sy'n golygu bod pobl sydd ddim yn ystadegwyr yn gallu cynnal yr ymchwiliad a gwneud casgliadau priodol heb gyfeirio yn ôl at yr ystadegwr a dyfeisiodd yr ymchwiliad. Mae hyn yn fantais fawr ar gyfer ymchwiliadau sy'n rhaid cael ei wneud sawl gwaith, efallai mewn lleoedd sy'n ddaearyddol bell wrth ei gilydd. Gwelwn yn y cyflwyniad nesaf bod gwybodaeth o'r rhanbarth critigol yn hanfodol os ydym angen mesur y tebygolrwydd bod y profion rhagdybiaeth yn rhoi casgliadau anghywir. Felly dyna chi ddiwedd y canlyniad yr cyflwyniad yna.